Nama saya Frans Sarifdon, nomor induk saya 141118 dari Akademi Teknologi Warga. Di sini saya akan mempresentasikan tugas akhir saya. Di sini terdapat prototipe sistem pick and place dual conveyor. Tentu saja saya ingin mempresentasikan mekanisme atau cara kerja prototipe tersebut. Yang pertama, di sini ada tombol on dan tombol off. Yang ini adalah hijau dan ini merah. Apabila saya tekan tombol on atau tombol hijau ini, maka motor konveyor akan berjalan. Begitu membawa benda menuju ke sensor pertama. Apabila sensor pertama mendeteksi benda tersebut, maka motor konveyor 1 akan berhenti. Dan apabila kena sensor 1, maka main gripper ini akan bergerak menuju limit switch yang kedua. Apabila badan gripper ini sudah menyentuh limit switch yang kedua, maka akan berhenti. Kemudian motor konveyor 1 ini akan berjalan kembali menuju ke sensor kedua, sensor 2. Apabila benda menyentuh sensor 2, maka pneumatik ini akan berjalan turun dan posisi mulut gripper ini akan membuka. Apabila benda sudah di sini, maka gripper akan menjepit benda tersebut. Kami di sini menggunakan timer. Apabila sudah terjepit, maka secara otomatis benda akan dibawa menuju ke limit switch pertama. Apabila badan gripper sudah menyentuh limit switch pertama, maka akan secara otomatis akan menurunkan mulut gripper atau benda menuju ke konveyor 2. Apabila badan gripper menyentuh limit switch 1, maka motor konveyor 2 akan hidup dan secara otomatis pneumatik akan bergerak turun dan membuka mulut gripper tersebut, dan kemudian benda akan dibawa menuju ke konveyor 2. Selanjutnya di sini saya mau menjelaskan tentang apa saja yang digunakan untuk menggerakkan semua komponen prototipe sistem pick and place dual conveyor ini. Yang pertama, di sini saya akan menjelaskan tentang single solenoid, pneumatik single solenoid. Kami di sini menggunakan satu buah pneumatik single solenoid. Yang di single solenoid ini digunakan untuk menggerakkan gripper buka tutup. Yang kedua, di sini ada pneumatik double solenoid. Di sini fungsi dari solenoid ini yaitu untuk menggerakkan pneumatik naik ke atas dan ke bawah. Yang selanjutnya, di sini ada 4 buah relay. Di sini kita nomori. Yang pertama relay 1. Relay 1 ini kita gunakan untuk menggerakkan motor konveyor 1. Yang kedua ini adalah relay 2. Relay 2 digunakan untuk menggerakkan relay motor 2. Dan relay 3 ini kita gunakan untuk menggerakkan motor transporter searah jarum jam. Yang terakhir adalah relay 4. Relay 4 kita gunakan untuk menggerakkan poros transporter berlawanan arah jarum jam. Selanjutnya di sini ada tombol on dan tombol off. Selanjutnya di sini ada panel untuk manual dan untuk otomatisasinya. Prototipe ini bisa digunakan secara manual dan bisa digunakan secara otomatisasi menggunakan PLC Omron CP1E E30. Selanjutnya di sini kami menggunakan power supply 12 volt. Yang terakhir adalah kami menggunakan power supply 24 volt untuk mensuplai listrik ke PLC.
Akan memperlihatkan PLC yang kami gunakan untuk prototipe sistem pick and place dual conveyor. Ini bisa lebih dekat. Kita perlihatkan ini adalah sebuah PLC. Kami menggunakan PLC Omron CP1E dengan E30. Berikut spesifikasinya. Yes. Menang. Tas. Set. Takut maju. Dulu baik versi ini video iso nih.